Yan haini tultulanan may tungod o kabataa kay Kristo Jesus. Sa inay din ha si Maria sumakagunan kay Jose na sura pa sidan magkag-asawa kabudas hauna pinaagi hubalaan na espiritu. Tumungod ta matarong ha taw si Jose daw hari din agkabayaan ha magayhaan si Maria nananaan din ha magsuwaya sidan ha hari matun-an hu mga ataw. Baso tagunon na ayon hi Jose hauna huminiwal di atakan din sa balinsugoon no Dios pinaagi hu damugo hatagyanaan. Jose, sa kaliwat hi David, hari katagduwa-duwa ho pagpangasawa ki Maria, ta sa igkabudos din pinaagi da hubalaan ha espiritu. Sa una, ku ibata asom, maamagayad. Daw sa ingaran no doon, iyan si Jesus, ta sa mga utaw ha agsunod kan din, aglibriyan din doon hu mga saladan. Nahitabo haon na, tadaw matuman sa lalangho Dios, pinaagi ho propeta hatagyanaan. Amin asom mabudos halaga, hasabata din maama, daw sa ingaran doon, Emmanuel. Hasa kahulugan taon na, uminamulon kanoy sa Dios. Sumapukaw si Jose, binuhat din sa inikagita na balinsugoon hu Dios. Inasawa din si Maria, bahura gayud bulog mag-ubay doon ko asawa din, suhura pa na magbata. Sumauma sa panahon, ha magbataon si Maria, subata, pigngaranan dayon Jose kay Jesus.